Ah, di situ. Oh, gitu. Ah, itu kejadiannyo, sanak. Jadi awalnyo awak maminta, oh, jadi Balando manawarkan jasa mah. Manawarkan jasa, karano kaum adat ko. Oh, balantiangan atau ah gitu kan. Sudah tu, masuak Balando. Ah, dan awak, oh, maleh ribuik kan gitu kan. Mako maleh urang bagak lo kan gitu kan. Tu awak pihak ka Balando. Batua. Sasudah itu, bisa lo basatu awak liak jo kaum adat. Iyo. Kan itu yang jadi pangka bala dek Tuanku Imam Bonjol dulu. Kan banyak adat apo yang manantang ajaran agama. Dan Tuanku Imam Bonjol mangatakan, ketentuan adat tu rubahlah, kan bitu. Jadi kaum adat ko ndak banyak ndak setuju. Dek sampai ndak setujunyo, nyo tantang Tuanku Imam Bonjol ko. Oh. Ah, nyo tantang, terjadilah peperangan. Peperangan, Oh, kaum adat, kaum adat ko berarti yang alun manarimo ajaran agamo Islam dek nak. Ah, tu ah. Tu iyo. Ado yang anunyo, inyo lah tauhid ko, tapi alun terkoordinir agama ko lai. Oh, alun maikuik agama, ajaran agama Nabi. Ah, alun lai. Oh. Sejarah nak kaji kini zaman Nabi Nuh ko lah serah. Eh, tapi zaman Nabi Nuh ko lah zaman ka Imam Bonjol lah, Pak. Iyo, Tuan Imam Bonjol kan patang ko urusan. Iyo, ko lah sangkuik no ka zaman Nabi Nuh, iyo. Kalau iko awak kaji sejarah bana sanak. Iyo. Kalau mamak mangaji sejarah kini, iyo, mulai dari Nuh bakambang ka ateh dunia. Iyo. Ah, sinan mamak ngaji. Ndak. Baa kok ndak dari Nabi Adam lah sakali? Kalau di Nabi Adam kito sabuik lah sanak. Iyo. Lah diancuan dek Tuhan sado manusia. Yo, nan di kapa tu. Ah, murka sado. Ndak manusia jahil. Manusia ni ndak alun, ah, namonyo, alun bisa diagiah agamo. Ah, namonyo peradaban, ah, namonyo tu. Indaknyo tapi lai didampinginyo dek Nabi Musa. Iyo, kan peradaban tu kan bisa wak tiang lah, ah, masalah surek sanak. Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran. Zabur kurang sempurna, Taurat indak lagi sempurna, Injil belumnyo sempurna. Yo. Kan itu diciptakan Al-Quran ko nan kampek yang sempurna. Yo. Itu kan urang tu ndak manarimo sabananyo kesempurnaan Al-Quran tu. Kebanyakan aliran nan batigo tu tetapnyo bertahan di sinan. Ndak cuman kan nan jaleh. Salain nan di ateh kapa Nabi Nuh. Berarti kan manusia ndak ado di bumi ko lai. Ndak ado lai, habis. Nah, dan inyo kan bersama Nabi Musa kan? Eh, Nabi Musa lah, kama lah pai. Anak-anak. Kan basamo Nabi Nuh nyo kan? Iyo, cucu-cucu nan dikawinan lah. Terjadinyo anu lah, nan Nuh ko. Yo, sagalo sapasang, eh, ko. Sagalo sapasang, ado keturunan Adam. Ndak mau tahu doh, yang penting sapasang. Ado keturunan Musa gai, ado keturunan, oh, yo, Nabi Idris bagai, Nabi Adam. Ah, dikawin silang lah dek Nabi Nuh setelah nyo lah tibo di bumi baliak. Alah, darek-darek aia lah manyusui. Nan penting laki-laki padusi nak jaleh doh, kok sapak, kok samak, kok kakak, kok amak, dikawin silang baliak dek Nabi Nuh. Kan itu nan bakambang kini tu kan. Yo. Dek Nabi Nuh nyo kawin silang baliak, ado keturunan Adam nyo kawin silang lo jo anak iko. Ah, lah bacarai, lah kambang lo nyo tu kawin silang lo ka Idris. Berarti awak kalau dihitung-hitung bana, awak lah kawin silang aja dulu anak dia kawin. Iyo, kawin silang sajo. Jadi kalau kito kaji mah sanak, kalau dari zaman Nabi Adam kito kaji keturunan, ndak ka dapek ka sanak. Iyo, nyo lah ilang. Nyo lah ilang. Ndak, nyo lah masuak ka. Lah dimusnahkan dek Tuhan. Iyo, ndak, nyo siso-sisonyo tu, nan lai masih dapek hidayah, masih manarimo hidayah, nyo bagabuang ka Nabi Nuh. Masih tu yang lagi patuahnyo waktu itu. Yo, yang patuahnyo. Lai namuah patuah, lai ka namuah maikuik ajaran den, nyo anai lah ka kapa. Iyo, iyo, iyo. Tetapi setelah nyo turun, inyo cubo berbuat lo model lamo baliak. Oh, iyo, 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 iyo. Kan lah ditarangannyo di Al-Quran sado isi tu sanak. Iyo, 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 iyo. Lah, ko nan ka Ah, iyo, berarti dari Nabi Nuh lah itunyo, nah. Dibuka sejarah. Memang keturunan Nabi waktu dimulai lembaran baru. Lembaran baru, kalau nyo aduak di Nabi Nuh tu. Iyo. Ado keturunan iko diaduak, keturunan Nabi iko diaduak. Nan naiak ka kapa tu kan kayu kadu kalau siapa sang pakai tadi. Iyo. Ah, diaduak ado keturunan Nuh, Musa, Idris, Ibrahim. Iyo. Ah, kan diaduak dek Nabi Nuh waktu tu mah. Itu, iyo, iyo. Aduak dek Nabi Nuh kena lawa buek doh. Ah, jadinyo tabang ambua dari nan kapa ko kan ilmuwan setuju di Bukik Ararat, Turki. Ah, di situ ndak di Pariangan kecek makatik tu. Makatik di YouTube-nyo kecek. Ado kapa Nabi Nuh di Paruangan keceknyo. Mungkin awak ko datang ka Gunuang Marapi. Lah kan mungkin awak gunuang tu lah jaleh Gunuang Marapi. Iyo. Baturun awak di sinan. Lah mungkin lah suruh di sana. Ndak, cuman nan jaleh. Nan jaleh peradaban manusia menyebarnyo dari Bukik Ararat Turki. Ararat Turki. Menyebar. Jadi sebar dek tu, dek tu ado. Yo, kalau ndak picayo lo kito sanak, berarti ndak ado kito mempelajari agamo lai. Nan gaib jo disuruah picayo, tapi percaya kepada yang gaib rukun iman. Nah. Kan di situ kito harus meyakini sejarah Nabi Nuh ko yang terakhir ni. Setelah, kan itu nan awak kecek ka sanak. Di zaman Nuh, di zaman Nabi Nuh ado istilahnyo bakecek tu, aia nan basintak turun, darek nan basintak naiak, kan. Yo, di zaman Nuh, yo, yo. Ndak ado di zaman Nabi lain, lah habis nan di ateh tu. Iyo. Nah. Padiang ado zaman angin asa sisiri atau di zaman Bani Ad Atsani. Bani Atsani ko di zaman Nabi Hud lai. Tapi ndak ado aia gadang doh memang. Memang sakali je nyo. Itu kan yang terakhir Nabi Nuh manusia, ya, jahiliyah namo, namo. Kok ndak mau dibina manusia kan? Iyo nyo lah lari dari Nabi Musa kan? Itu ah. Lah nyo ulang lu liak. Maka dia itu tibo ayu ka Nabi Nuh. Eh, Nuh, ambiaklah kapa den kancuan masyarakat angko. Sabananyo permintaan Nabi Nuh. Musnahkanlah kapa. Iyo, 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 iyo. Kalau dia kan Kristen, manusia ndak mau mengikuti angko, ambiaklah kapa. Apo ko den turunan aia gadang den tenggelamannyo sasado den apian. Iyo, iyo, iyo. Kan buka lembaran baru sudah tu. Iyo. Awak dari situ sejarah nan bisa awak baco. Nah, cuman beko kan ado perjalanan apo manusia. Tu nyo ndak langsuang bajalan ka apo doh. Ndak langsuang bajalan ka gunuang doh kan. Tu di tapiannyo berkembang dulu. Batang aia ka batang aia sanak. Ah, batang aia. Berarti kan nyo masuak dari lauik kan? Dari lauik nyo masuak. Ndak ado nan sejarah. Nan marapek ka ado bukik ka jauah tu, ndak ado sejarah tu, nak tu dah. Ah, kalau dari Agam batang aia ado ndak ka Agam? Ado. Ndak, ndak, nako nan dari lauik. Walaupun manyonsang lah, walaupun Batang sonsang. Sinama ko kan sampai ka Batanghari di sinan. Indak, kalau nan Agam, nan Agam. Oh, Bukittinggi? Iyo. Ah, Bukittinggi ndak ado. Ndak ado jalur sungai doh. Berarti kan kemungkinannyo kecil, urang dari lauik. Urang dari batang aia nyo. Ado. Ah, iyo. Kemungkinannyo. Itu dia sana. Cuman malakik ka mari, tu di tapi lauik ndak sadonyo namuah naiak ka bukik dah. Ndak. Ah, tu ndak lah kan? Ndak, tapi pantai kan. Ya kan? Itulah, lah logika tu kan. Yo, yo. Ndak bisa gitu. Istilahnyo nan, misalnyo lah rami. Alah babagai-bagai kalakuan urang tapi lauik. Oh, pangaruah dari lua banyak kan? Ya. Ah, nak aman keturunan daripado kanai pangaruah buruak lingkungan, awak baolah ka bukik, nah, nak awak itu kan. Aduh, itu salah. Ah, ditelusurilah sungai-sungai. Itu nan sanak jambatan, nan sanak kecek tadi, yo, itu batang aia tu bantuan dari Riau. Pengendamannyo tu. Iyo, iyo, iyo. Pengendaman batang aia tu. Atas namo IKMR atau apo, apo Persatuan Orang Melayu, POM, POM? Lah, perdanyo. Oh, dari Riau. Gitu. Nyo tahu. Dari saisuak nyo tahu. Iko jalur ekonomi dari Riau ke Sumatera Barat. Nan sungai Kampar. Batang aia tadi ko, ndak, nan di Batang aia tadi tu? Iyo. Ah, tu. Ndak, tu kan ka ma ado tarusnyo tu, Mak? Ka Sangkai, Sinamar? Oh, sampai di Sungai Dareh tu. Oh, ndak, kalau arah ka Riau nyo. Arah ka Riau. Oh, berarti ka apo, ka Gunuang Sailan, ka apo ko nyo, iyo, pai, ka ateh pai sado tu. Sampai mai-mai dia ka, oh, itu. Makonyo wak sabuik daerah Taluak, daerah apo ko, Ranah Kalawi, Rajo Mudo, eh? Rajo Mudo, eh? Zaman Baginang kini tu, ah, iyo, iyo. Ndak lo ingin jadi urang Minang tu, cik. Iyo, kan itulah. Kalau tangah iyo gadang yo, kayak dia kamari sado tu nyo. Kalau dek ambo, kalau dek awak kan iyo macam itu. Kalau memang iyo ndak ado sangkutan dengan Minang, ubah bahaso tu sadonyo. Ah, iyolah. Ha? Bahaso tu ubah sadonyo. Kan banyak lo pantun-pantun pakai bahaso Minang tu, ah. Yang dipakai. Ha? Tangguang-tangguang bana tu, ah. Pada mak tu. Jadi, nan kunci sejarah sana. Tamasuak Kerinci. Tapi lah nyo diobatkan dek si anu ko. Ah, tapi lah diruntuhan kan nan dek pati itu. Mayo dikukuhkan, tapi didando siko kabau. Dando, yo. Ya, tapi Mamak Gunardi tu kondo datang sinan. Pai kanai dando nyo, Mamak Mudan ndak mau pai sinan doh. Ah, tu kondo situ tu. Baduo jo mamak apo ko, ha, mantan ketua LKAM. Jadi, nan sejarah induak bana dari keturunan daerah Tanjuang Buluh ko sana, pailangan sejarah. Baambiaklah sejarah ko balewan-lewan di versi Belanda. Tampeknyo pun diubah. Yang ado di, yang bukti sejarah dihilangkan. Iya, dihilangkan. Itu ado rumah sekolah KT itu sanak, itu perkuburan menhir awak dulu. Oh, yang lah tanah lapang ka sinan tadi tu, kadai yang rami tu. Iyo, KT tadi kan. Iyo, iyo. Rumah sekolah tu. Nyo bara simpang tu, Mak? Ado kanan, ado luruih? Ndak? Tigo. Oh. Tigo simpang tadi tu kan, nan dakek tu awak puta tadi tigo simpang tu. Nan ujuang jambatan kiri. Yo, kalau ka Suok awak tadi belok. Tu lewat jambatan ka kanan. Kalau ka kida, tu tembusnyo ka Minangkabau ko tu. Ka kida mah. Lewat dulu dari oto ambo parkir tadi. Iyo. Oh, ado yang ka kiri, ado yang ka kanan. Ka Minangkabau, kalau ka kanan ka Istano. Istano mah? Istano, baliak ka sanak. Oh, Istano nan partamo. Oh, ka Istano Pagaruyuang ko. Pagaruyuang, yang Padang Siminyak ado. Kalau luruih, ka pamakaman tuo tu. Ndak, ni di balakang. Nan ado menhir, nan ado menhir tu? Ko kan simpang tigo dari nak. Iyo. Ako ka arah ka Sungayang, ko ka Minangkabau. Luruih. Ah, iyo. Kalau luruih sanak tadi jambatan tu nak. Iyo. Kida belok, kan simpang tigo tu ah. Ah, kamari ka Istano Lamo, ka Istano Baru tu. Ah, yang Suok, yang Suok. Ah, kamari ka arah ka Minangkabau tu. Ako kan siko kan rumah sekolah tadi. Iyo. Kan, lah, ko lah sekolah SMP, ko lah perguruan nan lain yang diancuan urang. Kejadiannyo rumah sekolah. Itu kejadian tu, setelah di zaman Presiden Soeharto. Halo, assalamualaikum, Mak. Oh, ko di Batusangka? Hah? Ba? Ba, Mak? Mandi dak jaleh suaro. Ba, Mak, culang dek, Mak, sakali dek, Mak. Baru tibo. Oh, ndak, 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 ndak doh. Ten. Oh, maajak dialog. Kalau mode awak, ambo kan kesimpulan ambo lah. Alah dari dulu, makonyo cocok kan? Makonyo salalu ambo bantah. Indak ado pernah karajaan ado di tampek nan baru kini ko doh, cako kan? Jadi, sudut pandang awak ndak safrekuensi doh mengenai sebutan Pagaruyuang tu. Ha, tu mangko makecek tadi. Karajaan nan ado. Ko jalur Adiak Parpatiah baduo kan? 79 ka Sungai Tarab. Kan itu dibuek carito. Ah, iyo. Ah, carito kan. Ah, nan kaduo, Dusun Tuo ko dari pihak Reno Judah. Adiak Parpatiah. Parpatiah ko urang ma nyo sanak? Itu tunggu dulu, ko awak ko mandanga carito model tu mah. Ah, cuma itu kan pandangan lain. Ado lo versi sejarah dibuek di situ ado kerajaan. Iyo kan? Talapeh salah jo bana. Tetapi nan di tampek nan Pagaruyuang nan kini ko di sini bisa, ndak pernah ado kerajaan, ndak lo ado sejarah doh. Talapeh sejarah bana atau salah. Ah, tetapi kalau nan Talang Bungo ko, Tanjuang Bungo. Ah, Tanjuang Bungo ko, itu memang lah usali dari dulu. Cuman, namonyo ko, narasumber atau urang yang sungguh-sungguh, alun ado doh lai. Ah, jadi anggapan tu ujuang-ujuang Talang Bungo, Tanjuang Bungo ko, ka destinasi wisata nan baru kini ko, nan diapuan dari zaman Balando sampai nyo alah ndak ado perawatan tu kan, nyo rawatnyo liak dek Arun Zen. Nyo patagok dek Azwar Anas kan. Ah, dan ambo raso Arun Zen jo Azwar Anas ndak dapek kaba nan usali dari mamak doh. Nyo kiro lah salah, ndak salah doh. Kan di rantau. Nyo ndak tahu. Sadang keturunan awak jo, nan mamak-mamak awak, indak-indak ndak ado lai sanak. Tingga jo awak nan baumua-umua 50-an jo di bawah tu. Nan lah bujang masih mudo awak tingga. Tapi kalau kanak-kanak mudo-mudo lai bacucuraiannyo. Kamanakan awak nan awak agiah gala patang ko, ciek nan babini ka Bukittinggi. Awak agiah gala Sutan Alam Pagarsah ni kan. Iyo. Ah, tu ciek tu baru. Cuman itu kan gala. Tapi lai barikut ilmunyo. Ilmunyo. Iyo, barikut pemahaman nan ado di mamak tu. Pemahaman adat tu tantu, oh, inyo mangelola jo gitu kan. Oh. Kadang-kadang dia tibo ka awak inyo. Inyo tu mungkin samaso iduiknyo bujang kan, bak kecek tadi nyo, samaso apaknyo masih iduik, awak di Riau. Iyo. Amat Yo, Pak, baru awak ado siko, baru awak ado saling anu je. Ado mulai ikatan emosional atau baru kaganti almarhum lah gitu. Itu artinyo tu. Ya, apaknyo lah maningga gitu lah. Namo ado awak